Maray na udto mga Kabicolana, o naman nga ni kita mga Kabicolana, paduman kita sa kakawitan taning tipong. Yan na nga ni mga Kabicolana, nagkakawit na kain si Kabicolana nindo, mauragon magkawit kain si Kabicolana nindo mga Kabicolana, pwede na. Pwede na nga ni kita kain mga Kabicolana, kuha uning para kawit. Uy, para kawit? Magaling-galing man nga si Kabicolana nindo magkawit mga Kabicolana. So yun na mga Kabicolana, lalasaan ta na nga ni ang tipong tang nakuha. Tapos nga ni mga Kabicolana, binaakta na nga ni yan dyan. Magibo nga ni kita ni kaayaning buko juice. Fresh na fresh nga ni mga Kabicolana, oh. From the coconut tree. Uy, coconut tree. So yun na nga ni mga Kabicolana, nilagay ta na yan dyan sa cooler. Tigalo-halot na yan dyan. Nilagan ta ng gatas. Dito na video ng lagan gatas mga Kabicolana. Tanalingawan na ni Kabicolana nindo. Sa sobrang siram ka ning buko juice digdi sa bukid. Naglalag na nga ni kain si Kabicolana nindo sa baso ning buko juice. Masiramon nga na mga Kabicolana, oh. Masiramon yung mga Kabicolana. Tapos si Kabicolana nindo kaya na nagibo. Uy, subasan na mga Kabicolana. So iyo nga ni mga Kabicolana, lalasaan na nga ni Kabicolana nindo ang tipong natigibo niya. Oh, siram. Mahigop pa nga dyan si Kabicolana nindo ning sabaw, oh, siram. Nagpaparapagayon pa.